Hi mayam kamay tawdarige nungainaribo ngasi ai amuk anawa video ma puduna lakchare ngasi gi makeup look sidi aina isagi luhongbada makeup artist Gumna Karamna kegani haina title sa thamjabani ado agi title se ga chatpi gano somna pamja form da ko makeup se tawba yai adudi haurasi ko mayam ado makeup hawdung mamang da ko skin care hana fajana tawrani skin prep haibati mayam aikoi gi makeup tawdungai da tawdoini aba skin prep se makeup tawbagi damakta ready tawbiba sini aba ko aikoi gi skin se adobu skin prep tawbada seasonary sidi ko toner serum moisturizer aduga sunscreen ko mayam stay ka imsina daba oraga su moisturizer amadi sung soy duna seasonable aduga makeup se sum hobiro hauzik sunscreen ama laurani tairani ai toner serum moisturizer sunscreen loi taina loi jare hauzik primer ama laure ai lauriba primer se Mars ki primer ni mamangi video yengba oraga di khangbiram gani sigi je khoi gi illuminating primer ni abako sitaira matungda khoi gi skin sta glow ma pira I yam phajai glowy makeup pamba mi gi di pura best oigani ngasigi makeup se mayam red color yamna pamjaba red lover singidi yam kanarani aba ko maramdi ngasigi eye makeup se yam pakchagani red color gi outfit ka red color da junate aba topa any color gi outfit ka ngasigi makeup se yam phajagani maramdi aina eye makeup se brown gold anumaya thammini aba ko ado mayam videos makhatana yengwinarasi primer taira matungda hauzigai concealer ama laure aduga meet makha kai kaksel oina hana phajana taibirani ngasi je mayam ai eye makeup hana tawge ko aduna hauzik eye makeup tawbagi damakta thaurang jare kai hai du mayam ai hauzik concealer wa taira phajada ahanbagi concealer ta taida bataragadi mayam ikhoina tharakadoriba eyeshadow do mangal mayak sengna phajana phudok pangamoi aduna concealer se tairaga adugagi eye makeup se haubiwa ko eyebrow pencil ama laure ai logri bodo brown color ki kajal pencil ni aba aduna ai eyebrow se phajana ahan bagi yakchagare aba adugi mathak ta muk aina powder sigi eyebrow kit asdagi ko asigi brown color se lauraga muka mathak ada ahang ba kai kakto sum phajana mention birame aduga cream product nina ko khoigi kajal do di cream product nina set tawgraga di ko hojiki powder product na set tawgraga di o hena bu hena khoigi pisum do long lasting orani abako duga pisum yak mo tamda soigi ba khot ki ba yawi dana ko adugi do mayam chingna birunu foundation na oigera concealer na oigera khachika glowy raga ko sigumba flat brush oitabani ko brush su makhal gi mayam leibani ko blending brush flat brush angular brush tongan na magi season tongan na leiribani abako ado asmaina concealer se lauraga flat brush ama lobirani flat brush size di mayam akoigi sit nan ba brush ni ko sit nan ba haidi mayam video se yengbiro e phajana explain tawba ngamdre sit na laga khogi paksal laga sit na leibani abako flat brush size di mayam do hodoi do lauraga pisum gi corner matai sing do duda phajana sumaina sogi khot ki ba yawba sing do phajana tawna kakthatlaga sembirani manana pisumali do mayam hana yengbiro yengaga pisumali do haidi amana chawba amana pikpa wangkhatpa adugumuda fajana yengaga ko concealer na sum semdok piba yagani adugi matung da hauzik compact powder ama lauraga e hauzik tairi pa jaga sindo aduloina set tawbirani set tawda bi dai khoina eyeshadow tharak pa taragadi crease lakani aba haidi fajaroi aduga eyeshadow blend fajana oishu yaroi napsan laga laigani habako aduna concealer taira matung da set tawbasu yam darkar roi mayam hauzik set tawna loraba matung da salo tape ama laure tape se mayam samaina
tawra napsan birani abako sumaya tap napsan bi bazina ko ki khara lai ba hai tare ko eye makeup se khara lai hal lani aba aduga khoina se tap se lokthok matam da eyeliner eyeshadow kari kak to sharp oiraga yam nalaga phajaba hai tare ko ado mayam mi ya pambani ado sumaina tap ama napsan bire agi oina di napsan jare agi oina di aduga hauzik eye makeup tawba horani hauzik aina uchagiba color do brown color do white and wild gi palette adudagi aina brown color do lauraga hauzik crease asida taiba hore ko khoi gi mid ki fall torok phom do aduda taiba horani aina pamjaba color ado fangri fawa ai hanjin color do lauraga sum taigani abako mayam tairani blend tawgani adumaina ado mayam adom da ko kayam yamna color se hahan ba pamiba khara light oya thamba pamira hadi adugi matungina color do taibiro abako khara light oya thamba pamagana khara zoom tairaga yare se color se pame hai matam duga sum tokpiro ko aduni myam aidi khara dark ohan ngani ngasi gi se aduna ai house color do amuka hanna lauraga muk taire ahan ba taigi ba color do adudagi mu khara dark oisan ba color ko khara hajan ba color ni lauri baste house gi same palette adudagi ni ko ado lauraga sumaina tairani aduga sumaina outer v rom da mayam khajitang dark thambira mo ba ko aduga sonda inner rom da na khara light thambidoi aba aduna aikogi mitse yengpo matamda haidi sum khara dum phajahan ba haidare ko dep ama side ta thambi baduna ko adumaina tairaga amuka blend tawre mayam blend tawba samna maru oire blend fajan tawdo taragadi eyeshadow do yengba matamda chamo olaga fajada bani abako ado hauzik ahum suba color se ko asina muk ahan ba ani taigi bado adudagi muk hena yaksan ba ko haidare musan ba haiga ko dark brown color ni abako haibadi ahan wada light color dagi haurani abako light dagi haurani adudai amukhara dark aduga amukhara dark sana only mayam outer corner rom da outer v rom da thamdoi ni abako mamang rom da taisan da bida som gi mitta su yamuk same step ado tawrani aduga fajjana amuka blend tawbirani tairaga color se mayam sum thamam do na te ko tairaga blend tawbibako fajana tawna ado mayam asidi video oibanina ina sum kakhatana se maksu yamna sangandabani aba asiboksu mayam kya jam video sange ko ado oi makida dine agi video mayam sangi ni aba ko ado ni mayam isana bas lakna muka magi karan muk tawba hore mayam sini icha jen baga ije ado ni mayam taire amuka blend tawre ai so ai thokpa ma sum keri isana bas sum mangonda yengda bod ko taw yengo hauzik asidagi amuk black color ama laure abako black color ama lauraga only outer v rom da hauzik taigi bado brown color mathak dark brown ju taigi dana v rom da ado mathak tu ka muka black color tai birani tairaga muka phajana blend tawbigani hauzik ai brush ondore mayam brush se suko khara mathau tai ko khoina khara sumaina luhong khulongba makeup party makeup torok matam da ko brush se khara darkar hai tare ko sumaina brush se taiba mana sum taisan bado do color sing loi naisan laga phajade dana ko hadi light akoi gi light color gumba sinda ba matam da di brush amana sum kantho khoto ka taitho khoto sumi yae ba ko ado dark color lawur ba tar ga di ade ko me aroi bada ko mukai brush ondhore aba ko clean brush ne na aina lauri base sida color yaw daba brush ne ba adu gido lauraga sida sumaina line uri se si gi oloi duni ko phajana dauna blend taw bigani hearts line ama ta udana ba yamna masana na phajana ba aikoi gi eyeshadow do hauzik asigi golden gi shimmer se sigi se laure golden color gi eyeshadow se sigi laurani lauraga ahangu matek aduda phajana taibiramani asumaina sigi shimmer se mayam aikoi gi crease to adugi manung bauta thamduni ko adugi mathakta taisan biroi natragadi phajadabani mit to khujan ma mangani aba hena mathakta alang ba taisan ma taragadi
aduna arang batay matamda crease line gi manungdo adu tangta taibiu mayam ai ngang ba se phaja soi ta taw lei ba kari gino khangde sujam ngangi se bo ngang ba haitre aduni mayam ignore to biu housing eyeliner eyeliner ama lawre ba eyeliner ama lawraga ai brush na oina ngasi eyeliner se yek tuini aba do liquid eyeliner ni na lawri ba se mayam somni homda leijaba any ko liquid khangde gel liner khangde ari mamana sum yekpa yagani mayam si product lawda yade adugi kaimta leite ko sida adumai to nai phajana yekpirani kuna ka chini yoraga aduga hena pakna di khoigi eyeliner si yekchaloro yaba ko maram de mayam khoina sumaina phajaba ai makeup ka torok pa matam da ko eyeliner ka se amna thana yeksan mataraga di khoigi duk phajaba sido ko do udabani haidi khumjan gi bani aba ko aduna duga mit khuba mi dadi mayam eyeliner se ek matam da line se yamna pikna pakhong ga taina na admain tawni ek piu natraga di mit to hena muk khujan ba man bani ado sumaina mayam kuna ka chin yoraga I fajan tawna yekcharani aduga khajik tang akhoi gi chingalap tawraga yek tuini aba akhoi mi cheng patam da khara sangdokna una ba ko ado housing ai eyeliner yekna loire tape ado lawthokore ado uridina maya side ta pura sharp oiraga leibase sumaina pamba taraga di tape napaga tawbiu mit bakha su same ko mit mathak ta ahan ba lawgi ba color brown color do ahan ba light tagi hodoni ko light color do lawrani light brown do ado tairani ado matungda ahan ba lawgi ba dugagi amuk kajiktang dark oisan ba ma lawrani amuka tairani aduga pungloi loi bada amuka khara dark oisan ba amuka brown do dark oisan ba brown do lawraga only akhoi outer corner room dagi ko mit tangai bata hai tare ko adu tang ta taibira mani dark color do pura akhoi mit abo makok po haigadra mayam ado phusan biro ya ba khange ko mayam gyan tare ko mit aroi badagi mit tangai bo hai tare ko ado tang ta taibiram gani dark color do maram di hena haidi ko makeup su mayam magi haidi mit ki matung ina su tawne hai tare ko haidi mit khuba mi dadi ko akhoi dark color dam action base ohaina muk mit se khujan ma male ba aduga akhoi mit law mi dadi sum ya ba ko ado akhomai te sidi ayam mana ko mit se khugali dana ai sum khu bani ba law da bani ba ado light color je ya na khara mit se ngan tho ga akhoi khar law thok no uhan ba hai tare ko doni mayam hauzik ai lori base golden color gi eye pencil ni ny bag ni aba sigi se lawraga mit se khajik tang uisalap tawraga ko khoi eye bag ama laktrane mi che uisalap tawra khara pomlakpa jaga do aduga makha da sumaina 1/3 portion bo ko sumain taibiramani pura ko corner bo ya holamoi ase so khoi mid ki 1/3 portion high ni mayam inner corner rom dagi hauraga mid ki tangai bo ba arang ba sa hapiram gani ado mayam agi eye makeup sa loirak tore hauzik aina glitter ama hapa pambagi ko ahan badaina kai tore mayam aina red color ki glitter se hap ke red color ki outfit so idoni na haina ina red color se hapsale ado red color se dikara mamjan ba color oi bani na mangan thoktra hai tare aduna aina silver color gi glitter do lawraga hapire ado mayam ai sidi mistake oi thokre abako aina glitter se red color lawruba somna hapning boraga di glitter se silver gumba khar light oi ba color do ado yenga hapiro silver natraga golden gumba ko ado hapiro pink kai kakte hapsan ganu maram di khoina tharakli bais do adugi color dogi chana na yenga haptuini abako glitter kai kakto so ado hauzik base makeup mu amuk hawrasi ko aidi uring hauzik khara laibani na asangwa color corrector ama laujare asigi se mayam aigi mamangi video duda hangbiri abako mahin kai ka thungboraga di kamaina tawni aina ko makeup se ado there chap managani aba makeup ki step se di aina huzik uring thung banina asang bas lawrini aba maram di uring ki dak se di ngangi dana ko sorry ma'am uring ki dak se di ngangi dana ado uring di ngangi dana ngang bani na khoina orange color tai ba tar ga di hena mu ngang jalaga khoi gi cover oi de ba ko daga gi
asangbasena uringda taiba matamda haidi color cover obiba haitare ko ado somgi maise mahing taina khallagadi aina hojik tariba asangbase laudabida ko orange color gi character phangmani abako adugi do lobbiu aduga taibiro ahanbada adugi mathakta concealer same step ni aba chap manare mayam concealer taibirani ado phajana blend tobigani adolor matungda hauzik foundation ama laure aina lauriba foundation ase Mars ki foundation nate ko BB cream ni aina lauriba se Mars ki do somna pamjaba afaba foundation ama laubiro asisu yam fai Mars ki ni khara ahong bada pamagadi sigi Mars ki BB cream se sigi zum yam zum try to yangani ado yam hena long lasting pamba de luhongba ado chatpa oragadi mayam aidi ko asigi suggest sounding dia haba maram di sigi se yam hena kanna long lasting oireba ko aduna phaba foundation ama laura sisna view asum normal khoina pung ani ahum gi ke ga daba makeup oiba taragadi asigi sum sisna ba yagani Mars ki BB cream ni yam hong mani aduga sum phabani mayam ado lora matungda hauzik concealer ama laure ga sumaina khara highlight points sing do aduda taibirani concealer se aduga same sponge adu lauraga fajana blend tawthokcharani mayam blend se phajana tawbagi yam darkar tai ko mayam aduna blend tawbada matam yam changan beo aina video khuding haijabani aduga blend tawba tamda gi drag tawbidaba haisi chingbidaba ko chingtharakta ba taiba jagado adu tangta ko adugata dep tawna sumaina bob tharaga foundation adu blend tawbiu hauzik compact ama lauraga amuka loina set tawbirani set tawbase am darkar ni ko set tawbase nai ko gi makeup se long lasting oi heli ado set tawri mi haina ko compact to me am lauraga mayam thomjan doina te ba ko khachi kak lauraga mais loina set tawbi doini aroi bagi oina amuka concealer ke tai gi bani na sum khachi karak sum eyeshadow do marang turang bale hauduna ba haina ko brush ama lauraga yamka fajana blend tawthok chagare hauzik nose contour amuk tawrasi ko aina hauzik ta uchagi ba palette adudagi brown color do lauraga hauzik nose contour amuk tawba horani ai naton je kara phan bani maya aduna side se asda kara cut tawirami ni aba ko ado hauzik ti ko sum makeup ki mateng na sum mai koina asoi myam jawdrane maida sum chumdok ba yare sum khara dum hadi artificial haiti sum kanoma illusion ama sum pipi ba yaye ba ko mayam adona hauzik kibirunu mayam sakthi ana su kaim chen ta tawbirunu makeup ki mateng chana loi phajan ba yarabani mayam contour to ba se amna darkar tai haide aikoina maida ko layer mayam atai gi banina concealer foundation ke kak myam atai san gi banina akhoi gi maida sum khoi gi natural dum shadow ma sum tabado ko adu do loi khumjan gi ba hai dare ko duna khoina contour sigi mateng na save ma pibi dunia ba ko double chin laiba adegi chairung ka chawba naton ka phanba ado sindo ko sum contour sigi mateng na illusion ma pibi ramba sum yare hai tare mayam ado som pamja mong da ko som gi mai gi keno to yenga som taw biro mayam contour se ado taina han ba thamme ina hauzik ado sum thawam de na te ko brush ama laurani lauraga muka phajana blend taw birani contour tawlo ramatung da hauzigai loose powder ama laure ani lauri base inside cosmetic loose powder ni sigi se me am na phaiya ba ko ihong na yam phaiye do laura ga contour taw gi bagi ek makha du ga ko sumai don tai bramani contour laura ga taw doi sa hauzik blush ni ba ko contour ga blush ka highlighter ga se me moi ahum se punna tha doi ni hai tare ko contour sna khwai makha da tha doi ni aduga mayai dana blush lai gani aduga khwai mathak tana highlighter lai gani ba ko mayam asamaina blush se tharani ado tharaga ko tongan na udana ba contour se ga blush se ga tongan na udana ba ani se sumaina punna tawna phasana tawna blend tawbigani
blush tha lore hojik nakhang nei khadang da khajik adugagi naton da khajik taibiram gani blush ado hena mung natural manaba hojik highlighter ama lore highlighter ama loraga ikoi mai high point sing to the highlight pama form sing aduda some highlights taibi payarani hojik blush taigiba dugi pathak tu ko smaina highlighters taibirani aduga phajana blend tawbigani mayam blend se am darkar ni ko akhogi mai da jaha taiba product sing do tai loraga loina blend tawbi thom dine ba ko ado smaina chinban mathak ta khajitang taibini smain tawna chinban mathak ta khajitang langlap ka tong leibado sum phajabani aba ko lipstick ka tharaga da khajang da khajik aduga laibak ta khajik taibirani inner corner da ai highlighter hapaudreba aduna golden color gi highlighter ma laurani aduga inner corner da highlight hapirani agi makeup ase mayam high fat loisala e ko hauzik pa muk hapani pa haptung mamang da mayam aikogi eyeliner se ko aikogi mamang lom da inner corner lom da khajik tang extend taw dunia ba khajik tang asmai taw chingbiram doini se yengo mayam hanegi ga hojik ga bit ase yengbada khara sanglap tawraga khogi chawrap tawraga phajaram ne ba michel laktok ko malali hai tare ko hojik ai lip liner ama laure lip liner ama lauraga lip ki boundary ado ko phajana yak thok charani brown color gi ni koina lauri baste phajana yani aduga sigi makeups da ko eye makeups da haidi lipstick color se red color phajagani brown khra dumain phajani digagi nude rom da sum pama na num tawba yarani ado ai khra smain tawba brown color se tairani aduga yanjan duini abako se ahan meda sigi se tairani adugi mathak tugai khara maroon color gumba ma lauraga ko taibiram mani aba smain tawna ado ya pamba color do phange to sini mayam hojik aroi bada pa lauraga hapani pa hap lora batung da mayam ai mascara tairani fajana mid mathak ki pa hap ki badoga khogi natural akhoi isagi leijari ba pa se ko fajan tawna ani do blend to biramo haidi fajana mascara te biramo mid bakha da su ko mid bakha gi pa da su fajana tawna mascara se tharaga ni ko sumain to bajana hena khogi mid se fajan ma haidare makeup se da noire mayam the video already phajade ane koi video chama namjale ba ko ado sama pam chapa color any color nabiro the mayam makeup se ngo asigi se mayam camera la dana te ba ko or market so ai mamang je mut se mayam makeup se ku phas hama thore do perfect ora gani Luhongba khangde Heijingpot khangde any sama pam ja for the makeup se ke ba yarani ado pung loi ba de hosde setting spray ma chai rage ko mayam hojik ai ngak sam kai khase mo tai dria ba ba si se loina nak ko ngak sam kai ka tai raga de sanali ko na de dress tawraga la ke ko ado seni mayam nga se gi final look se aina specially Heijingpot ki makeup ana thamjabani aba ko mayam mipum khudima ko asali aba mipum khudima ki magi luhongwa namita phajaba adugagi makeup artist kauraga ke hanba ase mipum punama ki asali ado mipum loi manade aduga makeup artist na ke ba pami haiduna su ko khoi khudong cha daba gi baram oiraga khoi na kauba ngam daba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯂꯨꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯨꯋꯦꯂꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤꯇꯪꯇ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯁꯤꯂ ꯌꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯌꯥꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯔꯒꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯖꯨꯋꯦꯂꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯑꯕꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯎꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯒꯅꯦꯕ ꯃꯦꯀꯞꯁꯦ ꯃꯦꯀꯞ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯦꯀꯞꯇ ꯐꯖꯔꯒꯗ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯛꯇꯣꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯂꯛꯇꯣꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯠ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯉꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯄꯦꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯥꯏ ꯍꯣꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒꯀꯣ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯇꯧꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ friends, family, singdassu aigi video se share tawbiu aduga subscribe tawdaba oiragadi please subscribe tawbiu video yeragada chatbiganu bako like tawbiramo aduni mayam ngasi se asetangtani mathangda karma video yengba pamni karma makeup look yengba pamni habdu se mayam comment da sum haibirakpa yagani ayamna harawgani mayamna adumaina comment da tharaga yam harawi aduna asini mayam ngasi gidi mayam ai video se matang asida sum loisanjarage asigi oinadi bye mathangi video dam unarasiko